Novena dell'Immacolata e canto dello Stellario, quinto giorno. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, alleluia. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, alleluia. Venite, audite, et narrabo omnes qui timetis Deum, quanta fecit Dominus animae meae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, alleluia. Dominus possedit me in initio viarum suarum, antequam quicquam faceret a principio. Ab aeterno ordinata sum et ex antiquis antequam terra fieret. Nondum erant abyssi et ego iam concepta eram. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, alleluia. Ab initio et ante saecula creata sum, et usque ad futurum saeculum non desinam, et in habitatione sancta coram ipso ministravi. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, alleluia. insieme providi, primogenita ante omnem creatura, ego feci in caelis, ut oriretur lumen in deficientis. Gratia plena, Dominus tecum. Alleluia. Deus enim creavit me in iustitia, et apprehendit manum meam et servavit me, et dedit me in foedus populi, et in luce gentium. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Alleluia. Induit me Dominus vestimentis salutis, et indumento iustitiae circumdedit me, quasi sponsam ornata monilibus suis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Alleluia. Deus omnipotens praecinxit me virtute, et posuit immaculata via mea, et praecinxisti me virtutem ad bellum, et supplantasti insurgentes in me subtus meae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Alleluia. Innum cantemus Domino, innum novum cantemus Deo nostro. Gloria elevata est Domino, magnificentia super caelum. Eripuit Dominus anima tua de morte, et contra inimicum factus est protector tuus. Benedicit te Dominus in virtute sua, quia te ad dignum elegit inimicos nostros. Nihil inquinatum incurrit in te, candor est lucis aeterna et speculum sine macula. Navis Domini confortavit te, aegidia eius benedicavit te. Diffusa est gratia in conceptione tua, et speciosa apparuisti inter filias hominum. Vestimentum tuum candidum tuas filiis, et facies tua sicut solum. Gloriosa dicta sunt de te civitas Dei, fundavit te Dominus in montibus sanctis. In conceptione tua attinxisti filium, benedictionem a hominum, et misericordia salutari tuum. Benedicta es tu, Virgo Maria, Domino, prae omnibus mulieribus super terram. Trae hosti immaculata, post Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Quae est ista, quae progreditur quasi aurora consurgens, pulchra ut luna, electa ut sol, terribilis ut castrorum acies ordinata? Deo gratias. Ave maris stella, Dei mater alma, atque semper Virgo, felice caeli porta. Sumergi in Gabrielis ore, funda nos in pace, mundans semel nobis. Solve vincla reis, profer lumen caecis, mala nostra pelle bona cuncta posce. Nostra stella summa perpetuis, digno nobis datus, dulcis esse tuus. Virgo singularis inter omnes mitis, nos culpis solutos mites fac et castos. Digna casta pura, dilecta tuto, ut ridentes Iesum semper gaudemur. Sit laus Deo Patri, summa Christo Deus, Spiritui Sancto, Trinus honor unus. Dignare me laudare te, Virgo sacrata. Da me virtute contra hostes tuos. Signum magnum apparuit in caelo, mulier amicta sole, et luna sub pedibus eius, et in capite eius corona stellarum 12. Magnificat anima mea Dominum, sit humilitatem ancillae suae. Ecce enim ex hoc beatam dicent omnes generationes. Quia fecit mihi magnum, qui potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eum. Fecit hoc tertiam in brachio suo, dispersit superbos mente coemis suis. Deposuit potentes de se, et exaltavit humiles. Exurientes in plenitonis, et libertas dimisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae. Sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Signum magnum apparuit in caelo, mulier aminta sole, et luna sub pedibus eius, et in capite eius corona stellarum 12. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui Unigeniti tui Matre, ab originali culpa, in sua conceptione mirabiliter praeservasti, da quaesumus, ut sua a nos intercessionem unitos, corde mundos facias suae interesse festivitati, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Benedicamus Domino. Deo gratias. Offriamo tre Pater, 12 Ave e tre Glorie alla Santissima Trinità per i grandi privilegi accordati all'Immacolata Vergine Maria, Madre di Dio e della Chiesa. Con il primo Pater ringraziamo Dio Padre per le grazie concesse a Maria, quale degna figlia di Sion, Vergine eletta di Nazareth. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. O concepta immaculata, fosti electa dal Gran Padre, del suo Figlio degna Madre, fra le amate la più amata, o Concetta Immaculata, Immaculata. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Tu semper Diana hostitia, dal suo fardo fossi esente, e la testa del serpente dal tuo pie fu conculcata, o Concetta Immaculata, Immaculata. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Tutta pura, tutta bella, dal peccato originale, dal mortale, dal veniale, fosti sempre preservata, o Concetta Immaculata, Immaculata. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Fosti ancor preordinata per riparo a lunghe gene, ci dai vita, ci sei speme, ci sei sorta ed avvocata, o Concetta Immaculata, Immaculata. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Con il secondo Pater ringraziamo Dio Figlio per le grazie concesse a Maria, quale sua degna madre e madre nostra. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Non fum mai virginitate della tua più bella e chiara, del Dio Figlio madre cara, tutta a lui sempre sacrata, o Concetta Immaculata, Immaculata. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Fu la tua fecunditate per virtute sancto amore, sempre illeso il tuo candore, vergine sei sempre Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Da tua sancta gravidanza al tuo seno non fu grave, ma dolcissima e soave, che ti rese ognor beata, o Concetta Immacolata, Immacolata. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Quando giunse poi il momento in cui nacque il Salvatore, foste invece di dolore, di letizia ricolmata, o Concetta Immacolata, Immacolata. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Con il terzo Pater ringraziamo Dio Spirito Santo per le grazie concesse a Maria, quale sua degna sposa vergine e Regina degli angeli e dei santi. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Per suo tempio e per sua sposa ti accettò l'eterno amore, di sue fiamme accese il cuore, d'ogni ben ti rese ornata, o Concetta Immacolata, Immacolata. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. D'ogni gratia sei piena, o degli angeli Regina, l'opra sei tutta divina, dall'Altissimo creata, o Concetta Immacolata, Immacolata. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Colma sei di santità, ma colmata in tal misura da non esser creatura sotto Dio più ricolmata, o Concetta Immacolata, Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Finalmente sei refugio, o Maria, dei peccatori, nostra esorno quei clamori, e sei madre advocata, o Concetta Immacolata, Immacolata. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sia sempre lodata la Santissima Trinità per le grandi grazie concesse all'Immacolata Vergine Maria. Mentre ora con il cuore acceso d'amore ci rivolgiamo a te, gloriosa Madre nostra Immacolata, e ti salutiamo devotamente col dirti: Ave, o Maria, Madre di Dio, tesoro venerabile del mondo intero, luce mai spenta, tempio mai distrutto, che contiene l'incontenibile, Madre e Vergine. Per te la Trinità è santificata, per te la croce è venerata nel mondo intero, per te il cielo è nella gioia, per te gli angeli e gli arcangeli si rallegrano, per te i demoni sono scacciati, per te il diavolo tentatore è precipitato dal cielo, per te la creatura decaduta è innalzata al cielo, per te il mondo intero posseduto dall'idolatria è giunto alla conoscenza della verità. Per te il santo battesimo giunge a coloro che credono. Per te l'olio dell'esultanza. Per te le chiese sono state fondate nel mondo intero. Per te i popoli sono stati condotti alla conversione. Tu sei nostra avvocata e regina. Tu dunque, o Madre Immacolata, prendici per mano e portaci al tuo Gesù. Così sia. Viva sempre l'Immacolata Vergine Maria. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.